Cek. Shalom. Horas madihita salhuna. Hami siap parhalado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naro madohoti perminggota sadarion. Terlobi turuas nihuria naodope parjolo sahali madohoti perminggon di gerejaon. Rak mahita majagahon hatomanon ni perminggota. Tabangoti ma persaurata dohot Tuhan di bata di bagasa dame dohot las niroha. Marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jahoba,
Yang go halak partigori mangulu do binahin ni parsihoho na marhapor siaon. Ala yang go dihalak perjahat ndang adong hasunangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mau liate marohanami tuho. Ala di joho hami tu pakirimon dihangoluan saleleng nileleng na. Salehon matod dim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akan di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga bathami tu hasunangan. Say pagada hapor siaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami. Asa mo nang hami ro di ujung nalaho majalo tupali hami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amen. Udul mahamu. Mare de mahita. Tatangihon mapatik ni debata ima di 2 Timotius sada ayat 7-1 tongonon madidok. Adileho debata ado tuhita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangarajayon diri, dada todi hatahuton, ope unang humaila makatidakot tuhatai, jala unang hailahon ahu, na tarhurung humokop ibana, dohot maho tahe makokop barita nauli, siyan hagugo ni debata, ido sahatna, ato ramang idogogo mahita siat Tuhan debata,
Ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon nahubarto patimi. Amen. Marede mahita. Tatopo timadosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan ni Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan ula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami narawai. Nang siang pakateon nami nasoture. Rodi pangoloyon mi hisap-hisap ni roha nami. Nata masih tutudo roha nami uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi do hami nuaeng alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardengga basa jala para si roha doho alani anak ni haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan uluan na sora sudah. Na pinarbagabagam di aka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Dongono dohata ni Jehovah unang humabiar ayahu do siluluhoko. Nunga pola hujou guarmu
Ahu napunaho hasangapo mari debata nadigijang. Amen. Mare de mahita. Tatangihon mahatani debata turpu epistel di mingguta dong Trinitas on tersurat di Amos pitu ayat sada saha rodionom tajahama marsori-sorin. Songonodo dipatari dahut Tuhan Jehovah tuahu. Ida ma jumadihon si hapur ibana dimulana martubur duhut-duhut ni panabian jala ida ma sagak dui dung manabi rajai. Jadi mat pangulahi marohani Jahuba taringo tusi dang jadi saut ninna Jahuba. Ale Tuhan Jehovah, ua pasadima dung behama panahan ni Jakob jongjong ay namet met du ibana. Hido saatna martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan opiopsa. Amen. Mare de mahita.
Dako maha porsiaw tay so nahi na tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya to di porbadia adorak sohabuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpazal do ibana di hau pinofsilang na tuat tu banu atoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pergo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ya Kristen akka na badia do dia sisani dosa do dia tai na mandok mulak mangulu sogut dang ni haumat do dihanguluan na surasuda. Amen. Tabege makursian na poso. Parolong rohai ala asidi rohana nama notongi paluahon hitasian haholomoni paruli pasu pasu sondang hati uroli mansayuli do parsa ora dihuriai gabe sitiru ona kapambananai sama si uru pendisu dewa oni suhu matuhana dengan mana marparbuei yatung adong si uluan saya dapat namai manang dohot si jalahan saya jupang namai atong tahu lama akan adengani atong tahu lama sadani rohai satu berita sahatro diberiba rohat taga besonang luhut nado ture ulido sadani roha sai sonang tunama tua tarsongon bangsona ditobus Tuhan olopon saleleng oluna tak puji Tuhan tak puji ibadah tak puji goarnai anggian pahita mangula lomoni rohanai ima tutuda
parsaoran dihuriai kabisi tiru ona kapamenanai sai marsi uru pandisu deula oni suhu bantu hauna dengan amar perbuei yatung adong si uluan sai dapat namai manang dohot si jalahan sai cupang namai atong tahu lama aktana denggani atong tahu lama sadani roha ia satu tarbarita sahatro di bariba rohat taga besonang luhut nado ture ulido sadani roha sai sora tuna matua tarsongon bangsona ditobus Tuhan olopon saleleng oluna tapuji Tuhan tapuji Tuhan tapuji goarna Anggiat mahita mangogo pangula lomoni rohanai imatutu da imatutu Tabegema vokal solo Boaz, Grace dan Jessica.
Tabegema titing di menggutta sadarion. Titing Huria HKBP Sentosa, Reso Sentosa Samarinda. Minggu papituhon dung tritinatis. Topik minggu, hiras niroha makatahon hasitongan. Minggu 14 Juli 2024. Nah perjulu, partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 16 Juli 2024, ipatupado partangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga Nyonya Tubing Boru Huta Barat, Nyonya Silitonga. Ujau kami, hulako kami di sektor Tolu di bagas ni keluarga Nyonya Tubing Boru Silitonga. Di sektor Pitu di bagas ni keluarga Erpa Jaitan Boru Huta Barat. Di sektor Walu di bagas ni keluarga Pesi Hombing Boru Sinaga. Dohot di hari Rabu tanggal 17 Juli 2027, partangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga El Sinaga Boru Semorakir. Dohot di sektor 2 di bagas ni keluarga BC Simbulun Boru Sihotang. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga P. Sagala Boru Siagian. Alamat Buima Taida di titing ni Huriata. Nomor 2, nama ulang tahun. Kobar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas nama ulang tahun di Bogasa mingguon, godang na 40 halak. Hata ni debata imana tersurat di Sada Tesalonika 5 ayat 10. Madok moliate mahamu di siala saluhut nai ai ido di pangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun, upasatami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani uhut nama masu-masu. Na patuluhon jemaat baru. Mamuka sadarion gabe ruas ni Huriata ma keluarga Zesron Hasiholan Simajutak, Inang Lia Agustina Boru Simatupang, Rapdohot Tuluhalak Yanakon Ninasida, Rosian HKBP Bengalon Resort Sangata, Distrik 27 Borneo, Maringanan di Perum Puspita Bengkuring, Blok AG nomor 12 termasuk pelayanan sektor Onom. Napaupaton, titing perbugason, manang titing paduahon. Naing majalo pamasu-masuon perbagason ma, Leonardo Pertemuan Aritonang, anak ni Amata U Opusunggu, tubuh ni Inata S Boru Lubatubing, ruas ni Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, meringanan di Jalan APT Pronoto, Perum Korpri nomor Sada, Kecamatan Kelurahan Gunung Panjang, Kecamatan Samarinda Seberang, Dohot Orwana, Winnie Oktaviana Boru Pajaitan, Boru ni Amata El Pajaitan Nahinan, tubuh ni Inata TR Boru Lubatubing Nahinan, ruas ni Huria HKBP Sangata, Resort Sangata, Maringana di Jalan Hasanuddin Sangata. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Juli 2024, Maringanan di Gereja HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, masuk pukul 10. Napalimahon, amplop pendukung Huria. Sadario di Patupado papungu amplop khusus amplop pendukung program Huria. Tapasahat ma sian ias ni rohata. Nomor onom.
Pesta Puncak Boas HKBP Distrik 27 Borneo. Merdalado doho dengan acara puncak bulan Okumene anak sekolah minggu Manang Boas HKBP Distrik 27 Mamuka sia tanggal 5 sahat rodi tanggal 7 Juli 2027 nasalpo. Anak sekolah minggu ni Huriata meraih 6 kejuaraan. Nah perjulu, lomba tari kreasi juara 2. Lomba idol sekolah minggu na tampil lakaning juara 2 dohot harapan 2. Jadi 2 kejuaraan di kita. Baru mu saya na berikutnya lomba indeks Bible juara 2. Lomba cecea dohot bukuende juara 2. Lomba peragaan Injil juara 3. Papituhon, pemberian diakoni sosial huria. Sadario di patupa huria tado pasahat dana diakoni sosial huria tu ianakon ni huriata na yatim piatu. Na perjolo matu Erna Hutagalung sektor sada, Nazelin Manalu sektor 2, Jesslyn Manalu sektor 2, Judika Simanukalit sektor 3, Repan Pasaribu sektor 4, Tania Jen Manurung sektor 5, Luis Peter Manurung sektor 5, Gadiel Sihotang sektor 7, Gisel Sihotang sektor 7, Gabriel Sihotang sektor 7. Napawaluhon, perayaan HUT kemerdekaan 79 HKBP Sentosa. Sadarion pukul 10.05 nang pukul 3 UIT dipatupado perlombaan volley dohot badminton. Volley putra grup B sektor 2 versus sektor 5. Volley putri grup B sektor 5 sektor 2 dohot sektor versus sektor 5. Volley putri A sektor 4 versus sektor 7. Badminton ganda putra grup A sektor 3 versus sektor 6. Badminton ganda putra grup A sektor 4 versus sektor 7. Badminton ganda putri grup B sektor 2 versus sektor 5. Napasiyahon pangujakonan uluan huria HKBP Sebulu. Obartu surat pimpinan HKBP SK nomor 47 garis miring GR garis miring SK garis miring 03 garis miring 2024 Sadario dipadu acara panggojakonon uluan huria di HKBP Sebulu Resort Sentosa Samarinda Ima Guru Hendi Albert Sinaga SPDK Napida Nasida Sian Huria HKBP El Saja Bukit Kerikil acara panggojakonon niuluhon ni Pareses Distrik 27 Borneo Mangido 2 pandiangan STHMN dohot padita HKBP Resort Sentosa Marganda Lubis STHMCom. Napasapuluhon pelantikan pengurus PPD dan PPND. Sadarion dipatupado pelantikan pengurus PPND Persekutuan Pemuda Naposo Distrik, dohot pengurus PPD Persekutuan Perempuan Distrik, maringanan di gereja HKBP Epipanyas Resort Balikpapan Utara, utusan Sian Huriata Toropna 5 halak. Napa sapulsadahon, Sinode Distrik. Marsogot hari Senin, sahat tu hari Rabu, manang tanggal 15, manang satu tanggal 17 Juli 2027, dipatupa Huriata dipatupa Sinode HKBP Distrik 27 Borneo, maringanan di Balikpapan. Utusan Sian Huriata nama dohoti Sinode Distriki, Ima Padita Resort, Amang Bargada Lubis,
utusan Sinode Godang, Situa Banjarnahor, utusan Sinode Distrik, Situa ABR Sinaga, utusan Ruas, Situa M Boru Siregar, dohot utusan MPSD Lama, Situa P Siahaan. Tatangnya koma asamardalan Sinode I di Bugasan Dame. Nah berikutnya pendaftaran ketarisasi sisi CD 2024-2025. Telah dibuka pendaftaran ketarisasi CD HKBP Sentosa tahun 2024-2025 bagi orang tua yang ingin mendaftarkan anaknya untuk mengikuti pelepas pembelajaran CD dapat mengambil formulir pendaftaran di konsistori dengan melampirkan fotokopi akte baptis. Nomor 10 dulu, laporan keuangan. Penerimaan 45% non sentralisasi gudangna Rp21.626.525. Pusat 55% Rp10.250.575.000. Pembangunan Rp2.310.400. Pengeluaran kuria Rp4.524.600. Pusat Rp10.250.575.000. Pembangunan Rp1.225.000. Saldo kas huria per 9 Juli 2024. Rp247.047.171.000. Saldo kas pembangunan per sia Juli 2024 Rp4.855.272.000. Saldo kas kategorial per 9 Juli 2024 Rp5.640.750.000. Jumlah saldo kas keseluruhan Rp240.591.110.000. Pasaplopaton, pelia tahun, dohot iura pembangunan, laporan keuangan, dohot laporan keuangan panitia pesta pembangunan, bui mata ida di titing naung deser tuhita ganup. Mauliate ma dihita salhuna di pasu-pasu tuhata ma huriana. Upangido kami ma asaro 70 nama dapat bantuan diakoni sosial. Erna Hutagalung langsung masuk 70. Erna Hutagalung dapat sa sektor sada. Najelin Manalu sa sektor 2. Jesslyn Manalu sian sektor 2. Judiga Simanukalit sian sektor 3. Judika. Repan Pasaribu siak sektor 4. Tania Jan Manurung sian sektor 5. Luis Peter Manurung sian sektor 5. Gadiel si Hotang sian sektor 7. Gisel si Hotang sian sektor 7. Gabriel si Hotang sian sektor 7. Di pasatami matik kitu amang padita dohotu inang dohotu amang ketua dewan. Molate. Oras madihita manginang. Moliate ma dituhatta memang nguluni perhuriota salah satu tod dini huriai memang mardiakonia do. Ido bahen
marpanata donang huriatta, marhite Dewan Diakoni Sosial, turuas ni huria, memang didok nakaning yatim piatu, yatim piatu. Nii bergumul donang akadaungan parhalado, napatut siurupon, ido na dipasahan. Ido bahen, obar tu program dotongi, makana tapasahat tu, akainak kon ni huriatta, napatut siurupon. Demikian dengan kalian, amang ya, inang, segala yang diberikan gereja kita, biarlah itu berguna. Doakan juga keluarga, doakan bapak atau mama, opung, dan masa depanmu, agar selalu diberkati Tuhan, dicukupkan Tuhan. Apa yang kalian butuhkan menggapai cita-cita. Yang diberikan gereja kita ini tidak seberapa. Biarlah itu sebagai doa dalam menaungi kehidupan kalian. Jadi sunguni mahata nabu upasat tami, ba upasat taima tunasida. Jadi songonima acara ta, silahkan duduk. Horas madihita. Sian yasni rohata tapasama piliata huhut naita marede. Jesus, Lord, on
Ini debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras madihita. Uriani Tuhata dihita saluhu na amanginang nangaka remaja na poso mulodong sikola minggu. Hata ni debatana gabi jamita di mingguta sadarion minggu papituhon dung Trinitatis imasian Evangelium Markus onom ayat 14 sahat tu 20 sia hujahon madihita manginang tapeuti hutma di bagasan rohatta. Jadi terbege mai tu Raja Herodes ainunga terbarita guarni Yesus pola didok nunga hehe si Johannes padidi sianak kanamate ido alana ubahen parhagugoon si songoni ibana. Adong manamadok si Elia do ibana. Na asing musemadok panurirang do ibana. Sumantu akka panurirang najolo. Alayanggo si Herodes dung dibigay sa inin na do. Si Johannes naung hugo tapi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes si najolo na manakup si Johannes doho na makurukon siala si Herodias pardihutani anggina si Filipus naung nilakupna. Ay do si Johannes do tu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Jalahosomma rohani si Herodias di ibana. Sainaeng bunon na do ibana alay dang tarpatupasa. Ay namabiar do si Herodes mida si Johannes. Ala naditadda do ibana halak natigor roha jalana botor. Jadi diodingi do ibana. Jala boha-bohao do rohana ubege jamitana huhut di halomohon hatana. Dungi jupang ma ari naune ima ari hatutubu ni si Herodes. Inamabahen panganon ujuan ibana diakka nasangap. Doho diakka idu ni soldadu. Ro diakka na raja sian halak Galilea. Jadi bongot ma boru ni si Herodias tu bagasan manortor. Jadi solo matana mata ni si Herodes dohot akka dongan na disi. Gabe didok rajaima tu borui. Pangido sianau manang dia lomo ni roham. Lehonokku doi tuho. Laos diwari hoddo tu boru-borui. Manang dia pesi pangado ommu. Rodi nasatonga ni harajauki. Sai na lehonokku do. Jadi ruar ma boru-borui madok tu inang na. Ahama pangido okku. Jadi didok ibana ma. Ulu ni si Johannes padidi ma. Jadi humalapu ma ibana bongot tuado panirajai dipangido ma. Saunari malehot tuau di atas pinggan ulu ni si Johannes padidi. Marsa situtu ma rohani rajai. Alai alanyak kawarina dohot alanyak naginokon nai dang olo ibana paujaton buru-burui. Jalamamitor disuruh rajai ma hupas nasada didokom ma ibana mangalap ulu ni si Johannesi. Gawelaho ma hupasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jala dibuam ma ulunai di atas pinggan. Dipasahak ma tu anak burui. Jala buru-burui ma mangalehosa tu inangna. Asadung dibegiak kasisian ni si Johannes namasai Roma nasida dibuat ma bakkena jala ditanom. Ima saha niturpuki. Hurian itu hatta dihita saluhu na manginang na pungu dison. Marsuara do
hata ni dibata paingotok kita. Diarahok kita asa marhiras ni roha makatahon hasitongan. Berani menyuarakan kebenaran. Molo tarimang-rimangi topik ni minggu na manginang, gawe huingok ma, pagkatayon nami do amang padita resok ta 2 minggu na salpu. Makatahatay hami, biasa ma, santai. Udok ma, adok kujaha berita na viral nuaing bah abang niku. Ahay, nina. Memang berita ni dongat tubuhnya abang gong. Marga Pasaribu. Di Karo. Ay, dibakar di mana doho anakna keluargana sudi. Laos mati do puang. Ala dibukai mana berita taringot tu judi di hutanai. Wartawat 2 tahun. Kamarga Pasaribu ra iboto do kejadian no. Iboto berita. Satu naing mardala dope. Diduga na dikarejoi halak doi mana. Disuruh bujabuna. Nak kaning natuari ujaha tolu tersangka. Jadi bukan kebakaran yang tidak disengaja. Alai marhite penyidikan ni polisi memang adong tersangka berarti ni tukang-tukang itu. Disuruh bujabuna las korban nasida. Imana keluargana anak-anak doh pahupuna. Jadi Roma padita tai madah au pi baru pi hujahai baritai inna. Jihurong rupani ngirini hazul maun wae ngati abang. Hape barita hasit tongat doi pausat. Hape lak korban may mana. Memang amang inang negara taupe marhite pamareta. Lagi gembor-gembor na do. Laho membumi hanguskan nanido na judi. Apalagi judi online. Jimolo tajaha berita na virali. Ima amat tamarga Pasaribui. Ba memang songon namiris do pakilala adangi. Alay sayang giyak may marhite kasusi. Gabe sahera si totas nabur may. Asalam moru perjujian termasuk perjujian online na adong di negara taon. Amen? Ido. Angguak ka perjujian tong. Ago ngayamet to buana maun naruhanan. Memang hita pe amanginang HKBP dohot do maswara honon. Marhite porusta tanggal 20 Juni bulan na salpu ala gembor pamareta laho menyelesaikan persoalanon dohok mahuriat tetong. Disebarhom masurat penggembalaan tu sudi huria. Asa sudi natardo HKBP. Dakola ruas na. Sudi ma. Parsidohot laho pasidikon ulaon nasi songone. Ay may mga manginang lam maju zamanon lam luar biasa dotong tantangan na. Termasuk do judi online. Bagi pemuda-pemudi juga. Naujui mungkin dangadong judi online. Anggunang ngarong. Jalan molong asa pala mendarah daging nanido na taringot tu judi online on. Manang judi aha pitahoy. Ngamen darah daging. Si patarang ibo to sabban. Dan ibo to si pata adat. Ay bohama ngamen darah daging. Ya dua usinggah di sadalapo. Dan ihutat tao ni. Dan Samarinda. Jadi, ay bepetong rikot do santai dangi. Lau matulapo. Wida maadong piga-piga halak di si naposo bawa. Dohot ama naposo. Adong marli mahalahi. Jadi seuduk-uduk di mejai huhu ipisati hempon nabuti.
Sada do handphone. Alai ima turus nasida. Jala ba ala tinada ruas ni ba muse. Dungi Roma utusia manginang memang tungkuak dodoga aku ngasing-ngasing diulah halahod di sini norak do. Semarhua sada handphone dibagi 5. Alai hucoba do bargait-gait. Kode do sa sitong nai. Kode. Asabuin na napalay paso sa tokik kan. Ay huhu inupamu amang kopi munay ba? Atar niko. Wah masarong dong amak katatay di si. Dia lusi do tong. Olo amang. Ulan jutok kami mazu amang ate. Inamu si ako tahin arwa. Iba ni hazul mo nun. Apalaro padite sitong ko ila juton narwa ma. Kebetulan memang parlapui bere do. Bere na tinada di si maningom ma. Ayah do yula nasida di sini. Itu lang ay di imana judi online minna sketeri. Ay imada hebat ni Jolman Waeng. Apalah binanyan ko diutik. Asa pituri pasojo sa tokin. Makatatay ba? Katatay. Dapala ni jamitan yan. Wala makatatay buti do. Alay, laso olo do pang. Las dilajuton. O ulon nai. Nangibo to besaban niko. Tungi Roma na punalapon. Atong hudo penutulang dah. Tunapula songoni nasida. Memang amanginang terkadang kita kan. Banyak cara menyampaikan kebenaran. At terjarang naman waing jol manatulum-tulum makatay. Madohata, apalagi paingoton. Mengapa? Karena banyak cara. Jadi, si patadang tulum iba madohata. Si patadang tulum makadungatay pengotok kita. Alay, sama-sama mengertilah, TST, sama-sama tahu. On lasurong bibo tuara nadangarong sabab bisi pata. Ima tantangan nuang. Alay ima jura zaman nuang. Lam nibasan no jujon lamaha deng. Adong nakaburatan. Mula mamanginang tutur pohon. Topik ni mingguta madok marhiras ni roha. Berani menyatakan kebenaran. Odotong na disuarahon ni si Johannes Padidi. Diturpukon. Memang si Johannes Padidio namanginang dia adalah seorang nabi terakhir na jupang ta pakubasyon na di padan na baru anggoy mana tegas jalati gordo nasida pasahaton hata tuakka nator jalabarani dui paingoton. Siapapun orangnya. Udah masalah satu contoh na terkenal si Johannes Padidi paingoton halak Jahudi. Ay barani ni bana madok hamu anak niulok inna tu halak Jahudi. Tamayak koma. Molohi tara amanginang tadok dongata o nagodangan ulok ni ningot tu mana hal na biasa do perai. Ay parulok do bayuan. Ay namaluam mangutotoin na biasa di. Ay memang arung guzul ma naulok pangalahona. Parilik. Nagudangan mangutai terus. Alay mo lido ratu hita anak nilok inna. Bah. Ulu mani danggur zulmay. At tabi taon nialusan opung mo anak nilok. Ni udah langsung. Memang dang terjalorohay. Alay si Johannes Padidi dia manginang dia berani. Tegas mengingatkan seseorang ketika ada yang bersalah. Termasuk masalah raja na diturpuhon. Ima Raja Herodes Antipas. Memang adong Herodes Agung. Taingot dui ima nama bunuak kadak danahi.
adong Herodes Antipas diturpu homai namanggota ulun si Johannes. Adong Herodes Agripa sada imana memfonis mati si Johannes doho si Jakobus. Mau lihat ma dihita rupani halak bata terjarang ko na marguar si Herodes ate sehingga mau nang adongi. Ay memang luar biasa rupa ngalahon ni akan esonon. Anti Injil, anti tentang kebenaran firman Tuhan. Molo taida manginang iturpuhon, Johannes Padidi begitu berani paingoton Raja Herodes Antipas. Na mangulahon dosa, mangulahon hasalaan na, fatal kesalahan ini. Walaupun sebenarnya dia tahu apa risikonya, adong ko risiko na ikut dituhuk di mana uju paingoton si Johannes Padidi. Alani ahamaharo hasalan ni Raja Herodes. Basa pola dipaingot si Johannes ibana songon sahala raja. Dido diturpuk tao na manginang ala dilakup nasida ang giburuna. Memang godaan sahala pemimpin, apalagi tibo jabatan na hiratu sudidui sahat tunaeng. Godaannya harta, tahta, dan wanita. Godaan dui sahat tunaeng. Manangisi pehita uluan pimpinan. Apalagi jabatan na tibo. Termasuk doon ang manginang ima Raja Herodes. Dilakup ang giburuna tawayak koma. Gabi huingot kasus na virali, nagurangan mang na viral. Ima sahala ama na selingkuh tu pariban na dunay ni alak kita doray makwo tu buruahe. Yang mau nang buruatak. Iya, itu juga. Songoni man ang manginang si Herodes. Ang giburuna do imana marguar si Herodias. Jadi habotoan ni si Johannes doon. Yohanes tidak tutup mata. Dungi dipaingo marajai di dokma. Dang jadi diho ang giburumi ninna. Lausido manginang gabe mo maate-ate ni si Herodias. Ima nanilakupan ni si Herodeson. Mohop ate-ate na ala dipaingot ditegur oleh Yohanes Pembaptis. Ala ni mohok ni ate-ate na dendami mana rupani tongma direncanahom malahom mabunuh. Tetapi tangadong dupe jupang tikina. Puasa ala si Herodes pe lumoro tong rohana mamering si Johannes Padidi. Biar segan. Puasa karena Yohanes Pembaptis adalah orang yang suci dan orang yang benar. Memang terkenal doa manginang Johannes Padidi. Orang yang saleh. Dan oleh mana rupani bergabung tu jolma. Ay tinggal di padang gurun do bayon. Isi majolma i padang gurun. Dan oleh mana rupani Jepang na nanido na bisi-bisi tetangga. Maka na di padang gurun ni mana. Si panganon na pe betul-betul do diatur. Belalang dan madu. Jadi dia orang yang benar. Alai disadatiki ulang tahun maamat Raja Herodes. Dijou diundang maaka perwira. Dijou maaka pejabat ni harajaon. Patupa ulau ni. Makan bersama manortori. Hati hai adong maburu ni si Herodias. Nanilaku nai. Anak gadi. Dohok manortor dia carai. Dibereng Raja Herodes mai. Gabe solo mamatana mangida. Didok di hati Indonesia. Lomo rohana tu si. Pola doa manginang.
Gabero si Herodes madok pangidu siya nao. Manang dia lomone roham na lehonok kude. Jala didok diturpuhon pola do diwarihon si Herodes. Satonga sian harazaon nai. Dia bersumpah akan memberikan setengah dari kerajaannya tu boruni si Herodias. Jadi memang luar biasa do amata si Herodeson. Dus doi sungunak kagombalan niya kanaposoi. Belahlah dadaku, kau akan tahu apa isi hatiku nenenay. Ira sungoni matong. Sungoni mo. Sato nga ni harazaonong hulehot tuho. Mula na iya manginang, memang marhusip-pusip ma. Boru ni si Herodias tu inong na. Ahama pangidoko ma. Roma si Herodias diingo madendam nai. Lehom ma ulu ni si Johannes Padidi. Dihatahom mahiya manginang tu Raja Herodes asa dilehon ulu ni si Johannes Padidi di atas ni pinggan. Mula nai mabiari mana? Dia takut. Alai alanga dirajai hisak ni daging, alanga dirajai pangalaho hadosau ni mana, bahkan hal yang tidak mungkin pun bisa dipersalahkan. Dan salah si Johannes, alai buidui gabe di salahon, ala talui mana dibayan hisap-hisap ni daging na, gabe korban ma si Johannes, dibahen si Herodias, dohot si Herodes. Amanginang macayuli do turpuho paingotok kita. Tantangata jojok do hitaon tak anggap hasit tongani sahera rasun. Kita sering kali menganggap teguran orang itu, nasihat orang itu, ketika menegur kita yang sedang salah, rasut do kita pikiri. Dan gabi ubat pading gaton. Termasuk masih Herodias. Dan ubat dihilalai manai singot-singoti. Alai rasun. Maka nahaci rohana. Malani tahida majolo songod dia do. Sahalak pemimpin imasi Herodeson. Nagabe contoh tuhita asabu ita pasiding imana. Herodes itu mempunyai kuasa yang bersifat mutlak dan absolut. Omma bahayana manginang, molo sahalak jolma, marna punahon kuaso yang bersifat absolut. Jadi, ya hita jolmaun. Mamuka sian jolma natino panapar jolui. Ngadililiani dosa hita. Sehingga banyak sekali hal-hal yang berkurang di dalam kehidupan manusia itu. Alani dosa doa manginang, gabe golak ma hajol maun ni jolmai. Alani pangalahon ni dosa do, gabe golak ma pamerengan ni jolma. Alani dosa doa manginang, golap mata ni jolma. Jalalos alani dosa do gabe golak rohani jolma. Mulu tengok buku detai, buku de 190 ayat 2. Nang mata pe nang patu luhu nado mardosa. Jadi aha do harwa efek ni dosa. Memberikan kecacatan. Gabe dang tikos be pernguluan ni hita jolmon. Oleh karena dosa, banyak kekurangan kita, banyak kelemahan kita. Mungkin namang inang molo dang mangak kita ate. Memang buido hirana gulak pernidaan. Asungon na maliaw ba? Ay dang turang behubereng purtibionin na. Alay dung kumangan? Baru behuberek ko. Ini mana? Alang atiur.
Molodang marhepek kita, buido hirana kulap pakilalaan. Boy, nasungod dia, pakilalaan mulai. Nasungod nagulak ba? Buasa, macet setoran. Molodang mga kita, ba anggo alusna asa butong mangan. Molodang marhepeng lului karejo ho. Alay molojol mardosa ahado ba na. Tangadong ba na. Tangadong. Jala efek ni dosai manegay hajol mauta. Gabi mangulu mahitaw di hagulapon. Ala ni dosa doa manginang gabi dangadong besempurna hitaon. Di pakkatay yon. Dangadong betong na sempurna. Ala ni dosa do dangadong be na sempurna pabahinata. Termasuk donang akka nata hatahon di bagasan nguluto. Banyak kekurangan kita. Dosa membuat cacat manusia. Mungkin adong tatanda sahala na hebat, na jago, na luar biasa. Menurut tarupani, adong tatanda mana na hebat. Alaingo ma. Sa hebat-hebat ni jolma na tatanda, selalu ada kecacatannya. Adong hahuranganna. Alanya hamay dosa. Di termasuk donang aka pimpinan ah petahoy. Di negara top pesongonido. Sekalipun dia pimpinan, tetapi pasti ada kekurangannya. Lausiro manginang diadopsi negarata, bahwa naso jadi sahalak pemimpin, maniop sadahuaso na bersifat absolut, mutlak. Maka na presidepe, tang bui marhuaso imana, bersifat mutlak absolut. Maka na dong DPR, adong MPR, alam mulu absolut do huasunay, lomo-lomo na makatay. Mengapa negara kita ini tidak ada kekuasaan yang absolut? Karena kekuasaan yang absolut sangat rentan pada sifat otoriter, korupsi, kolusi, do akka kejahatan na asing. Jadi hita pia manginang, tang boyat tong, ati buha hita gawe pemimpin ate, manang pemimpin ahape. Naso jadi do, marsilomo-lomo. Baik itu di parkarejoan, baik itu di parsaurape, dang jadi. Dang tipe ni halak batak, marsilomo-lomo. Musawarah do halak batak. Makana akka amatta parhatai di ulau ni, ay kanido do, naung takkas huboto, alay sukun, tung pinang takkas huboto, alay tong disukun, imang ko halak batak. Binua sige betukol ni sopo. Dang salah tutuhay manise, tung pinang takkas si boto. Ima ang guhita. Nga takkas ta boto, alay tong guisukun. Mengapa? Karena budaya kita adalah budaya yang musyawarah. Awyado, jupak kutong songoni, neng marnatal mapungam marga. Jadi adong makitua panitia natal, adong seksi-seksi na. Neng GR-on, sibuk ma seksi acara ibadah, paturehon, sudi acara ulon natali. Termasuk do parhudulan. Idia do parhudulnya kapar liturgi. Di pature mai, hobar tu urutan ni liturgi i. Memang sampai sajom. Lu jauh halahi mengatur sudi kegiatan ini. Aka seksi acara, dohot seksi ibadah. Dungi topu maro ketua panitia natal. Ay bahasa songono parhudulo. Ay unang manyas songono. Inna abagu tahe narwa. Ay adong musemak kusipot tu imana. Adong go hak ni prerogatif ni ketua manutuhon ninna. La gawe suda, gawe gati masudi parhudulanon.
Hape nga sa jom na sida pature-turehon ala erat to. Bangga di mana maddoki. Alay aladang tahap yaw mangida. Bahuro mati mana. Ay unang paso malmaddo na si Songonia te. Mulupi kitua panitia Natal. Mulupi kitua hupuang. Dang si paso malom na si Songonia. Apalagi po ang marga. Ay mulupi katua lakam dangadong dalan na ho manutuhus sudi ulaw no. Ay budo kan na sida protes. Uy, ay punga marga do. Mulujuk ka manionak ka anggota mo. Alay do ko dang boy songonon unang masongonon. Yalusin na sida ba atong ho maketua mangatur, ho mapatupahon, ho maparadehon nin nabuha. Nanay hudo ka manginang, jangan biarkan seseorang mempunyai kekuasaan yang bersifat mutlak. Karena dia akan rentan melakukan kesalahan. Sebab dari awal kemanusiaan kita ini sudah dirusak oleh dosa. Ay ido nang si Herodes, tabayakom, sahala raja, alay tabiring ma. Ala ni dosay, hisa ni daging na, bahkan na sumungkip pediula di ulay mana do. Karena dikalahkan oleh hawa nafsunya. Dan mungkin niya sa sitong na uhumon na si Johannes Padiri. Sodong salani. Tetapi karena dosa, ngagulap rohana ala ni hisa ni daging na diula matongi. Sahera na sumungkit dunya ni mana, sahala raja, ibuat inatan yang anggina, anggiboruna. Tetapi oleh karena dosa, yang merusak kita ini ipatupatong. Sahera na sumungkit donyan boru ni nanilakupan nai si Herodias ibu iman. Tetapi karena hisap-hisap ni daging diula tong imangirina. Apalagi sahala raja mempunyai kuasa yang bersifat mutlak. Molo pia manginang di paadar jorbu ni pangalahon na si Songono. Asa sada singot-singot nang dihitay, asa tapadaw nguluta, siyan na nirajaan ni hisap-pisa ni daki. Godang ko cara amanginang makatahon maswarahon hasito. Mungkin adong namadok amang maluhupay ngoti mana, haci rohanan non. Baunang bay na ci rohanat to. Alay, diajari Tuhan ido hita. Marbisu ma. Dang tuk kolam marbisu. Alay tulus ma. Laho makataho. Adong ko memang jolmaon. Paingot ton di bagasan dendam. Ado. Uhama asa maila. Dendami mana ipaingon. Alay hatan itu hatarang maddo na si Songoni. Bijak dan tulus menyuarakan kebenaran di dalam kehidupan kita. Amin martang yang mahi. Ale Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Hatamdo napaingot to kami asa marhiras ni roha. Kami maswarahon hasitongan. Idonang nadipatu pa si Johannes Padidi. Barani na sida paingot ton sahalak raja na mangulahon hasalaan. Alani parguguy hami Tuhan. Parbisuhi hami. Jala tulus manang roha nami. Laho maswarahon hasitong ami.
jala tugu-tugu nang hami asa bui manaluhon pangalahon ni dosai. Bui hutaluho kami hisap-hisap ni daging nami. Saunang songon si Herodes nasubui manahan dihisap ni daging na. Gabe dibahen korban si Johannes Padidi. Daw mana si songonisya kami. Alay ho mahatam hutiop pami. Dalan nami mangarajay diri nami. Pinuji maho ali Tuhan. Pasu-pasu maruas ni Huriam lumubi na marlas ni Roha. Alatabba umur na sa taon. Karuas ni Huriam na berulang tahun. Di bagasan mingguon torop na opa puluh halak. Say marlipak gadda matutu pasu-pasum. Dingulo ni nasida. Ubuak kami donang tangyang nami. Ima tu anak dohot buru ni Huriam. Nanang majalo pasu-pasu pardongan sa ripeon. Ima si Leonardo Partomuan aritonang. Dohot nanang Orwana Windy Octavia berupat jahitan. Sa ipatugu mahaporsyaon ni nasida. Dinalaho majalo pasu-pasu pardongan sa ripeon ni. Gabi rumah tangga Kristen sitiruon tujoloan nyari. Jala pasu-pasu manang sudi persiapan ni kedua belah pihak keluarga besar Aritonang, keluarga besar Panjaitan. Asatung sikop persiapan ni nasida Tuhan. Dinalaho pa mangudurhon anak doho boru ni nasida. Nang mangulahon ulaon habatahon nami i. Maulate madiho ale Jehovah di bagasan las ni Roha do Huriam pasahatun sosial tuakka ruas na patut siurupon asima roham ale Tuhan di nasida. Sa ipatu manarikot ingulu ni nasida marhite asido holong ni roham. Jala di bagasan las ni Roha nasida, majalo pasu-pasum di bagasan nguluna. Mulate madiho ali Jehovah, pasu-pasu maruas ni Huriam nang hami pe na marpungu di bagas jorom, keluarga nami anakon nami nang sahat tupahop pupe. Hela parumain, say gonggoma di bagasan padungan yommu. Martangyang dohami tu sahalak, yanak ko ni ruas ni Huriam na tongom marsahit. Ima si Bles Pasaribu. Yanak ko ni naposom mamanami si Tua Pasaribu. Inang buru sinaga opnam nuaing. Asiroham Tuhan. Say jamama pamatang ni anak ko ni nasida. Parohon hamamalum. Marhiti-hiti akka pelayanan medis. Obat si panganon. Nang lumubi tahe. Tangiang ninatorasna nang perawatan sian na tua-tuana. Pergugoy na sida Tuhan, mangalo sahiti, asa ipas tu joloan naryon. Mulate madiho ali Jehovah, say sahat diho mangulo nami. Tupahi hami ganu marsada-sada, jalo matangyang nami ala ni Jesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen. Marede mahita, ina marede hu mahita pasahaton peliata. Sudah moluku
Dangyak koma peliata. Ale di bata amanami na di Banua Ginjang. Modo hararuan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na malutus. Upasat tami masya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uab na hutyos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asang huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hai mandok mau lehate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Ginjang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua tungaon. Songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Selamat hari Minggu, mari